Region ten ma przyszłość przemysłową, ale także nasz kraj i Europa, powiedział prezydent Francji Emmanuel Macron podczas wizyty w hucie ArcelorMittal w północnej Francji. Il suppose d'avoir une Europe qui simplifie, qui est plus compétitive, une Europe qui se dérisque de ses grands compétiteurs, une Europe qui innove et qui investit, et une Europe qui protège. Ces 4 piliers de la stratégie européenne, c'est ceux qui nous permettent d'avancer, ce que la France défende, ce qu'on veut pousser avec la Commission européenne et ce qu'on a réussi à faire sur l'acier et qui nous permet d'être là aujourd'hui. Francuski producent stali ArcelorMittal ogłosił we wtorek ogromną inwestycję w dekarbonizację. W swoim zakładzie w Dunkierce zbuduje piec elektryczny do produkcji metalu bez użycia węgla i zmniejszenia emisji CO2. Prezydent Francji powiedział, że nastąpiła prawdziwa transformacja, która wiąże się z ponownym wprowadzeniem energii bezemisyjnej.